Magnify the Lord, lift up holy hands, our hearts in one accord, for He's worthy, worthy of all our praise. Of all our praise. Yes, He's worthy, worthy of all our praise. Worthy of honor and glory, worthy of power and praise. Worship and bow before Him, exalt His name today. Come into this house, magnify the Lord, lift up holy hands, our hearts in one accord, for He's worthy, worthy of all our praise. Yes, He's worthy, worthy of all our praise. The melody, sing unto the Lord. He has given us a song and song, for He's worthy, worthy of all our praise. Yes, He's worthy, worthy of all our praise. Worthy of honor and glory, worthy of power and praise. Worship and bow before Him, exalt His name today. Willing to welcome you into the house of the Lord. We're going to celebrate together in one accord. We're going to sing, we're going to dance, we're going to clap our hands. Glorify the Savior with all our strength. And all the worship with the person seated next to you. Because when we get to heaven, that's what we're going to do. So make a joyful noise, each and every one. Together, let's praise the Lord for what He's done. God is worthy. Oh, yeah. Oh, Lord is worthy, yeah. Worthy, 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 worthy. Come into this house. Hallelujah, myself, Batina, Biele Tule Netayao. Good morning, church. Ele leila vale atua. E taimi uma. Yeah, hallelujah. O te whaatalo whaatu ele tato ainga le Netayao. Malosi, malola fo ele tatalo. Amen. Yeah, ole mato bese le la so. Fai mai. E pa ia lava oi. Ole atua malosi. Amen. Holy is the Lord, God Almighty. Amen. Holy, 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 holy is the Lord.
Ia, i le tusi o salamo, ta upu e valu se fulu ma le ono, fai upu e se fulu ma le tasi, ma le se fulu ma le lua. Fa bea atu ta vita. Ie o vai, ia e fa asino mai a te a ulo wala. O te savali, i le mea moni mai a te oe. Ia e faia ina ia tasi lo uloto e matau i lo suafa. Le ali ie lo uatua o te vivi atu i ate oe i lo uloto atoa o te whaane e atu lava i lo suafa e whaavavau. Amene. Ia le nei tae au ia tato o mai ma le loto maolalo. Ma le loto e nau nau e whaivi inga i le atua le nei. Amen. Hallelujah. Fa'aulu fa'alelu
Open up our hearts. Let's Amen. Everyone in the house, this is a good time for us. Open up our hearts to the Spirit of the Lord. Abela ubiinga ile chua. Abela ufafta ile chaya. Yes.
Love Fafatai. Exalt his name. Bonye le mamao lo feel ya tato le jaya. We exalt tato te fale ne ati lo na swafa. Your presence is with us. We exalt you. We exalt your name. We exalt you, Lord. Yes, Lord. Glory. Yes. Holy is your name. Worship you, Lord. Glory, glory. Yes. Yes, Lord. Silly lover boy. Lord. Yes, because sorrow mama city. Mama so mama. Yes. Worship you, Lord. Worship him, Lord. We not worship him from afar. We come close to your presence this morning. Mato Chief, Mato Chau Chau.
Yes. Mon ye le mamao lo fio ya chacho le lai chaya. Exalt his name. Oh, shoro maka sikira mako socha. You are the glory. Ima soro kocho chora mama. Glory. Yes. From our heart, Lord, I worship and I praise your name forever. Yes. God, oh, praise your name. Give all the glory. We give you all the glory. Mai le loto le nei tai au e moli ai le whaafitai. Moli ai le whamanu le whani tama i le tua. You are worthy. E te tau ia te ia le. E te tau i le tua le viinga. Praise your wonderful name, Jesus. Lord, Hallelujah. praise your Lord. We give you all the Praise, praise his name. Oh, the glory, Jesus. Yes. You're worthy. You're worthy to be praised. Oh, glory. Batu lau batu i le tua le le tai au. Whao popo i me inga. We give all the glory, honor and praise. Hallelujah. Glory, glory, Lord. We worship, we worship.
o tātou lima. We give all the glory and the honor and the praise. Na biar tsalo le lai chaiao. O le suafo Yesu i le luafi tau sanga talua ia o mai le chaiao le nei. O lo o iai le mana fa malolo. There's power, there's healing in the name of Jesus. Na te fatu tua, matatu fatu tua le suafo Yesu le nei chaiao. Na biar tsalo si lo lima ile tua. E foi se meu tinga o lo tino le nei chai au pa ia lo lima. Mai fatu tu e fa malo longa e le suafo Yesu le chai au le nei tato te malo lo. Yes. In the name of Jesus. Le suafo Yesu le nei chai au. Mato te malo lo. Mato chalia le fa malo longa le suafa o Yesu le nei chaiao so se mai so se fa fitauli so se me fa la velave le nei chaiao yo tangata ye fa la uleia ye fa malo loina ile mano lo suafa Yesu so se anganga so se loto mamau ma o ye fa la talataina ile nei chaiao ile mano lo suafa kiriso. Mato tsalo ina ina tso olo fa penao i fale e mamai. Oh, in the name of Jesus. E la tso lai le fale o le faina mai le lotu. Let's pray. Thank you, Lord. Tsalo mo tamaya masui in the name of Jesus. It's power. La to mai moina sounding o le nei chaiao. Ma tu te talo le mana la valea o le suafo Yesu yo o atu le mea le nai te mafuta mai ai. I lo fale it's tono fale mai so se vaenga o le nei lalolangi. In the name of Jesus. Ia malo loina i le suafo Yesu. We give glory and the honor and praise in your wonderful name, Jesus. I want to for stasi le nei chaiao. I mato uma ma mato whanau le ainga le leo le LEM le nei chaiao. Ia manuia i le suafa o Yesu lo mato le. Tuina tu por kalame le nei chaiao ma le nei aso yo ao. Lau tai inga.
Ngalua lo mana lo waganga pa ia yo macho. Ono lo suafa Yesu. Amen. Fata lo fai se ao le nei tai ao. Yes. Ya lua tu leola. Ya pasi atu leola. Ya na ma talo lumai o talo mai tatou. Ya, lele. Tatou fai pese. Sunga viki. Ya mai tatou pese le tai atu ina atu le pokalame le drama team. Ya ona fa uina leo le sounding on le yaso. Langona yo mea uma okay. Oloba imahi o talia ina lo langa. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Le oli sili. Welo olande. Le ulua I taimi. Langona yo mea uma okay. Oloba ibai o talia ina lo langa. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Sauloto e peio le nube. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Fa'afetai Yesu. Yesu. Wa Yesu ia lo ola. Alo file mu. E moni lea ua o mawaina. Wa oilaina. Le sili ese olo mama. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Oh, fa'afetai Yesu. Yesu. Wa Yesu ia lo ola. Olo file mu. E moni lea ua o mawaina. Wa oilaina. Le sili ese olo mama. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Sauloto e peio le nube. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Sauloto e peio le nube. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Sauloto e peio le nube. Fola wilunga o le vasa o lona lofa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. O Yesu, o le manuia e whaavavau.
Mātou sa so o atu le nei tai au. Le fe au na moli moli mai e le whanau au talavou le vai aso o tuanai. Le launga wha amu ia Yesu I lunga le maunga. Ua manuia I lava o mātou loto. O se fe au e whapea. Ia whaia I tātou matangata o le mālo le atua. Ma ia tātou maua manuia o lona mālo. Ai whaafewhea o na tātou maua. Na saunoa ai le whaiwheau I lana launga I le vai aso wa mawai. Ina ua tātou whausia le mafutanga vāwala lata ma le atua. E ala I le tatalo. A o le tatalo foi. E whaia mai le loto mawalalo. Ma le whaatuatua. O le tatalo le nā e tali le leia mai. Whaamanuia le ali I lau finangalo. Amen. Oka se mānai ale launga Yesu I le nei aso. Ua o whaalongo ai. Whawhetai le avanoa mo au. Ua oa o mai ai Yesu. I le manuia e mau ele tangata. Na te whai ala na upu. Ma le fia fia e mau ele tangata. Na te whai ala na finangalo. Amen. Whai mai awa o ngai Yesu. Amu ia e anga malu. Awa e whai mo lato tofi le nu. Wanau nā wai lava lo loto. O te fia whai tofi le mālo lea. O te fia whai mālo I le mālo lea. Awa whai mai lea fionga pa ia lea tua. O le mālo e le malu e lueina. O le mālo e whabavau. Le mālo wa sauni e Yesu mo I tātou. Amen. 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 Se o le manuia foi lea. Ua o mai lo loto I le nei aso. O lo ola lava. I lo loto. Le nei aso. Ina ua saunoa Yesu. Ma whapea mai. Amu I e loto mawalalo. Awai oi la tau le malo le lan. Ole upu. Ole upu wa saunoa sa o mai lava ia te au. Aisea. Aisea. Awa foi. Elo se loto fai ngofie. No ola mai mau. Ai na ua o mai Yesu ya tia. A ole fa mawalalo. E mai mau lo tau tinga. O te le maua, le malo le langi. Ma le manui e whavavau. Ua ia saunia mo au. Whai mai le tusia mati e ono. Alo na whai upu e walu. Ia e whai ale a mioton. Nau I le alofa. Ia wheo ai. O I tātou malo watua. Ma le loto e wha mawala. O le loto e wha mawalunga. O le loto e fia sili. O le loto e le wha mangalo.
O le loto e fia tau I masui atu e o anga mai. Ai whawhetai wa sau no Yesu I lo loto I le nei tai au. Amui e loto mawalalo. Awai oi lato le malo le langi. Mia oi Yesu. Mia oi Yesu. Whawhetai tele Yesu. Thank you Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. O te tatonu, tofu ma oto, ma se vaenga le launga Yesu, manuia I oto loto. A le vaenga le launga Yesu, manuia I lava lo loto. Amu ia e alolo fatu, awai alofa ina mai. Amen. Awa foi ele ai so tatu alofa. Ana le ai le alofa Yesu. Tato te le baua manuia. Ana le ai le alofa Yesu. Tato te le loa alolofa atu I o tato uso atangata. Pei ona fai mai le tusia Paulo I a Roma lima fai upe luas fulmalvalu. Ua tato I loa e ngā lue le atua I mea umalava. Mole le lei fatasi mo e alolo fatu. O e ua wala awina. E fai alona fina ngalo. Amen. Vi ia le atua le neita e au. Vi ia le atua. Ele leile atua. Oka ese le wha maoni o le atua. Whaftai le atua le neita e au. Tali tonu lau loto. Le ai a sesi o utou ele o manuia. Ai o te whawhetai le atua. Ina wau whaalongo lava I le launga Yesu. Se ua ave lava I ailo uloto. Wana nau fo I ai o ulangona. Leanga o lana saunoanga lea. O au. Sa o le pongisa. O le loloto le anga sala. Sa whaalu maina au. Sa whaamata ngā ina. Ai ina o susulu mailo na mala malama o ia lea. O inana o wilo ai. Oka se mata ngā. Oka se to ila lo popo. Oka so whaalu maina. Ai o te whaafetai le Yesu lea. O ia o le mala malama. O le upomoni. Ua o ma ia tea. Ai whaafefea na ngalue ina la lea vaenga. O te iloa. E ngalue ina lea e ala I le tatalo. E mau ai le tatou sota inga. E wha mautu inai. Le loto o tangata. E mana o atu ia te ia. Wha susulu le mala malama. Ia o atu. I tuli manu e whao le lalolangi. O se loto ua mafatia. E sau ia Yesu. Ma ia talia ina. E manuia ai o ia. Natanielu. Toma. Tau te ilo o tau. Whawhewheo na tātou ngalu e ina le mala malama. Mō le tātou e kālesia. E ala lea. I le tātou ta talo whai pēa. Whai mai le au nā le atua. Ia pasta fua le to e lau. Tui whasisi na Aloalii le asi. Ele o lau ta talo e whai ai lo fale. Ele o lau ta talo I le taimi. A o lau ta talo. E whai a mai lo loto. Ina wai loa. Le malama ua nofo ia te oi. O lea. Ia tātou ta talo ai. E pei ona ia o mai. Ia te I tātou umalava. I le nei tai au. Vi ia le atua. A tātou ta talo mai lo loto. Ina wai langona. Ua manuia lo fina ngalo. Le Yesu lea wa ia te oi. Na te whaapupula. E whaamamalama. Ia I tātou umalava. Ameni. Check.
Lea o tau te talo. Aua ne i au tau pehi o tangata pepelo. Aua wala tau fia tutu. Matatalo isu nako. Mawhetaula inga ala. Ina ia iloa mai la tau e tangata. E moni. O te whai atu ia te auto. E maua lava i la tau lo la tau taui. Aoi! Pe a e te talo. Ia e ulu atu ilo wafe afe. Ma pupuni lo na pui pui. Ma e whatonga atu ilo ta maa. Oi i le melilo. O lo ta maa foi. Na te avatu se taui a te oi. Yesu e. Se wha mole lava. E mawhai lava ona e aoa o mai mātou le te talo. Mātou se fia i loa lava ona mātou te talo. Ma mātou langona ina oe. Pe a mātou te talo. Mātou te fia te talo foi. Ai tali le leia mai e oe. Wha mole Yesu. Aoa o mai mātou le te talo. O le nei, ia whaapea o nou tau te talo. Lo matota mai le langi. Ia pa ia o lo suafa ualasi. Ua o mai lo malo. Ia fa atonu ulo finangalo. Yo wae lo tua mamanai e pa ia mama malu lava o iowa
E mamau lunga. Lo no fuali o lo afio ai o tama. Hawa tumu le lalo langi lo sili ase. Ia waelo watua. O te whaafatai atu hia te o tama. Ona wale pei a wale nei te lona. Ia waelo watua o te langa atu hia te oe. A wawa o tani tonu. Wa o savani lau amio sao. Ma o whai lau amio tonu. Ma o tau tala ma re whaamahoni lau lota. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia lava o e tama. Amen. Vai Wai lo le leia E le mawhai o no utu i o luma O au o le tangata angasala Leo vai O au o le telona O le tangata angasala Angasala, angasala, angasala matia Fa mole mole fa mangalo mai au. Wa ofia sa loto. Wa ofia tu i lo mamalu. Amen. Atali. Ua fa mangalo ina uang sala itele. Aluia oi. Awane I e toe ang sala. Atali. Aluia male manuia. O te whai atu fo'i a te oto. Ua alu ifo le tangata I lona whale. Ma ua ta ua mi o tonu ina o ia. A ole isi, ua le ai. A wā o se wha maualunga o ia I a te ia, e wha maualalo ina. A o se wha maualalo ia I a te ia, e wha maualunga ina. Ono Yesu, amen. Pull
Ya, fai mai amene. Ora no vinga o vai vaenga o uma nesi vaenga. Mana ia le proclame le drama team, tai foi sunga fa finga male au. Ciao le leia. Tato talia lo Yesu ta tato lo ta talo no tato talia Yesu ta uma Yesu le tato upueta. Ya na foi ta mo ni la ta ita talo. After le proclame le drama team le nei ta ya so swani mo tato fa filo e le nei ta ya pa io soundinga. Tato matua ya da mam. Malo lava le folau, malo le tau. Ya, waso uma tato te tawina taua. Uma no manu malo Yesu tato te manu malo fo. Ia le le nei taiao le lo soifua. Ia fia lava le lua whanau wha le anganga. Ia pe ava ayatu sulo le tino. Manu ia o lua. Ia Yesu. Ia mabulunga lau whainga aluenga, fatua. Afilo il nei taiao. Malo fo ile tatalo. Ya le taitainga ya mese fo le tatalo le ausina sina le tatu e kale si ta mama tina matua le ngalo la auto tatalo fa fatai le tu ono oto fa felo ya tu le le taiao ile swafo Yesu sunga le felo tu si me fatua sengo to ina mate akono mo tu fatua ba ia maulunga le le taiao so stasi ya mai yao maulunga la vase yo o ya tato fana witi fa felo ya tu sounding ole nei tae o mai mo mai malo afuta mai sounding ale nei ale maola tu sa watu ya te oe ya ile nei tae ya ole le wa sauno mai fa au fa tato au ngosa ya talo la pese la fa pese ya tu la ile au ngosa pe ya ina autopati fo ile la ole afai ya e mana tua mai mātou wha malmole. Ya o le tātou whaila unga le nei taiao. Ya o le tātou te mā. Ya mai sa pati mo Yesu. Mauan malos. Ya ka fonga i fo i le fionga le tua. Ya dad le la tu la i fo i le fionga le tua le nei aso bi ia Yesu. Usu dal pese le fui pese. Ia ona tātou whaalongolongo loa lea i lea fiong pa ia lea tua. Amene.
Tatu Talo. We acknowledge your presence, Lord Jesus. We welcome your Holy Spirit. Father, we thank you. What a privilege we have to hear your word. Thank you for blessing your church with such a blessing to come close to you and know more about you. We love you, Lord Jesus. After it's famanuia ya te matou nei taia. After it's silo fonga. Manava mailo wanganga pa ia le faalinga o la upu. Matou te faalongo, matou te langona. I le poto mai a te oe. After I love Yesu. And everybody say amen. After you fai pese. Mesi pati wha manuia mo I la tau ni ngā lue. Drama team. A te fo ile. Te fai pese. Ia ma sengo te akono. Ia nā ua. Wha whailo I atu le. Fai whiau. So mo te tai fo ile nei tai au. Ia. Lei lava le ali. Su'ela tusi I le mataio lona mtau pesifulu maritasi. Saint Matthew chapter 11. Ole fai upu e te talanoa ia te oe tusi atoa. Ia ai le fo ilo walum fai tau. Misi atu seisi mea ia alai te manatua. Hai Rosa. Oh, tau what's your sister? Umi foi ngai adu samo. Ah, wow. Sekti aka ua. Hallelujah. Mataio es full maltasi. Alela fai tau atuina le atupe. Le ole a o fai atuina tau atuina tupe is full maleiva. Ia male fai upe lua se full fa mole mole tupe. Sfutasia. I Mataio sfulu maletasi. O fai upe sfulu maleiva. Ia ma fai upe lua sfulu. Titi ale leilu va aya lautama. O sau fo'i le atali o le tangata. O ai o ia mainu. No lato fai ane ai lea. Fauta. O le tangata ai tele ma le inu waina. O le woa te lona mai angasala. Ai ta ua mi tunuina le poto e ana tama. O na whasai ai atu ai le o ia, ia ai na whai ai le tele o na wavenga. A wala tau te lei salamo. Ia, lamana na. Ole tama ilaina nai le fai upe sfulu maleiva. Ai ta ua mio tonuina le poto e ana tama. Wisdom is justified by her deeds. Or wisdom is proved right by her deeds. O te talanoi lo finangalo I nei tae au. O le taua mio tonuina o le poto a le atua. The justification of God's wisdom. Tātou te ola. Ai e te tau o na tātou wola I le poto. A ole poto. O le poto e taua mio tonuina I le atua.
O te amata tu whapea. Na sau le tangata o Ioane le Baptiso. O Ioane le Baptiso, o ia na suia mai Elia na tu sau. A ole mena sau tu na tu sau ai Elia. Na te teu le ala o le atua i le tangata. Ono le tangata. E nate mana o mia lona i loa o le taumatau. Male anga vale. O lau sunga foi matatu uma. We have to know how to live knowing the right and the left. Knowing what is right and what is wrong. O ifo ia te iloai, e ese ale poto ale lalolangi. Ese le poto e justify le atua. Pe whaamaonia le atua. Na awina le atua ia Iona. E alu e tau ia Nineva. Nineva to e fase fuluaso. And you will be destroyed. To e fase fuluaso. O Nineva. E le ia vea ia ile tu la fono le atua. So ni never tu ai ngā nuu. E le i lopa o fele me sao. Au fele me se. Alu lo leo Iona tau ia ni never. Mele tala tu spa ia. Ua whalongo le tupu. Ta la i lo le tupu ni never atoa. Po le city leo. Asuri am. E mele tala le tu spa ia. Ua nofo i ua ana pongi le nu. Ko ua whama ua lalo le nu i le atua. Alua leo Iona. Nofo mai o. Ma whaatali mai. Po a whea e. E whaatupu ai le ita o le atua ia ni neva. E le iloa e Iona. Ua sui le mawhauwhau o le atua. Sua lau tusi le Iona.
Mata upu muli muli. Fa mole mole tu pe fai tau mai le fai upu muli muli o le tusi o Iona. Iona fa fai muli muli. O au fo'i o te alofa ea i Nineva. Le ai tele. O lo i aitanga tai sili o na to tele. I le se lau afe ma le afe lufulu. Wele i lo la tau lima tau tau. Po o la tau lima tau anga vale. Ma manu vai fa fo'i e tele. Ua fai mai le atua ia Iona, Iona. Fa fefeo na ou le alofa. Ila nuu la tau te lei loa. Po fele me sa o fele me se. But they humble themselves. Wale fia fia Iona. Langa fo'i o Iona. O lana ave ia le atua le tūla fono i le latou nu. E tau ia sale muli lua. E sale faitaanga, e sale ngaoi, e sale pepelo, whatever. E loa i le mesa, ma le metanga. Au sinusia. Ave i faingale tupu. Na o i manu. O whaana pogi uma, lea aia kuai mamai le ma. Pe fōlinga mai, o le vaia le tupu. E tu sa la tau ma le maile. E pe alo la tau valea o le maile. A umana muli luane le maile le la tau maile lale, alu atu le maile le ainga lale, alu atu le whapena fo i tangata. Lona winga a tala ngai ngā whatau tupu. A lei loa o anga maile. You're right. Na foi nai whanau mai ai ma oe ia maile. Tatou o mai ai. Now we look beautiful. But we came from that stupid fool. Le lawa matan tatou I loa. Le tau matau ma le anga vali. Wa tātou loa le me se ma le me sao. Ona ua au mai le mele o le tū la fono na te whaia le whaama sinonga le tangata. O Mika. O le perofeta lean awina I le atua ia Israel. Te maola o tala lea il tusi atoa lava o Mika. Al mta upu e toru. O le whawhita uli o Israel. They know what is right and what is wrong. But the problem is, they don't know how to judge themselves. Lātou te lei loa whaamasino lātou. O le upu o le atua lewa au mai inu ese. A o lo au mai I le ala o le whaamasinonga. Whai ai ai, oe le whaamasinonga oe.
I le me te tauna whai. Isaiah, the judgment of God is waiting. Lefa tali me le whamasinonga le atua. Tato te le ilolo whai whamasinonga e oe lama ia. I'm very sorry. Me voi lea. O le fale sā pa o le lotu kerusiano. E a o ai le tangata. Ina ia I lo whai le amia tonu o le atua. Lango ia I lo ai le poto le atua. Whai mai lo leo le tala lea Yesu. E ta ua amia tonu ina le poto. E ana tama. Lono winga. O le poto e whaina na whanau. Lua. O le poto e whaina na ngā luenga. E o atu le wali ia o. Wafu ita ule wali. Pharisees. Falawa o I farsaito. Fala saio. Fala saio ma. Tusi upu ma. Tangata I loa le atua. Ua sau le tala. O le lalata I o tangata angasala ia Ioana le Papatiso. Sinners love to come close to John the Baptist. O mai loa, mai tau Ioane. Vai atu, ele se tama ai tama. Vai atu, ele se tama inu tama. O loa lea whai mai, o kai maungi. Lātou te lei loa ngā luenga le poto. Aua, ua lātou vai mai ngā I tangata angasala. Ua tō tofu le papatiso ngā a Ioana le papatiso. A le papatiso ngā le nā. O tangata ua salamau. O tangata ua whai atu I le leanga. Leanga. Get out. Angasala. No more. Alwasi. E whaalongo tu Yesu. Wa ave Ioane le Baptiso le whalpuipui. Talo whaina I tangata angasala leu salamo. Leu Baptiso Ioane le Baptiso. Wa leilo po wheao iai. Aisea. Matua whewhewhea tangata angasala e salamo. O salamo. E toi o le au tusiupu. O le au tusiupu lai whai aloto. O whapea sole. O iai fo ia uia. Mukai o le koe whia loku ai ai o. Hai sea. Le fata matou maua le tangata. Mau te o mai e tau ia matou angasala. Ai whai mai ia matou.
Don't worry. God still loves you. O le au te lona. Po le au ngā oi. Ma le au ngasala lea. Sa fia ia Ioane le baptiso au ave Ioane le falpui. Ama tunga na Ioane. Fasiotia yama Ioane. Now, sinners and tax collectors, they surrounded Jesus. Wo mai nei a Yesu. Ele lo le tu siup. Ele lo le farsai. O tangata nei ta o tangata ngasala. Au tangata wala tu maua le malo o le tua. Ai seu. Salmo. Lela wo mai foi la farsa yo matu siup. Ma vai mai. Vai mai. Soli ai nei le au nga sala ma le au telona. E ai mai Yesu. E feinu mai Yesu, e mafuta mai Yesu. Fai mai le la tu vai. Au. Wa vatu le temoni. Ai mai foi tilo ya Yesu. Fai mai soli Ese foi to ngata. O le wo te lona mala wang sala. O lona winga. A fai atu ale ang sala wang sala le me fai. O le mea na fai e Yesu. A fai atu ale te lona le nga oi o le me fai. O le mea na fai e Yesu. They mingle with Jesus. The tax collectors and the sinners. Not knowing those are the deeds of God's wisdom. O whanauia al poto. Fai malvei walusfu. Ona sa'i lea o Yesu inu na mau iaia na vavenga manga wha malolonga fai mai Yesu ko asini pete saita mai mau vavenga ia tau. So Jesus speaks against those who he gives them miracles, healings, and everything. Afa mai le tala Yesu langa na fa malolo tau mai. Na fanga o tau I vavenga. Ai ko kele salmo. Ave me o salmo. O le fight toa. O le malo. O le tua. O le tangata salmo. Ua ese ala na maai le anga sala.
O i ane o lona mta upo e valu. Na tango e piki ane te latu fale. Te puno ai ma e tangi ai ma e salamo ai ma e faitau lele ai. Ale lau wha mtala tia te oe. O le tusi, o le talana. O le whawhine ang sala. Na au mai foi ele au wali ia. Tangata whailotu. Lea laua nofo mai le whawhine i luma o Yesu. O mai a tangata ia, whai mai a Yesu. Yesu! She is a sinner. Na muli lua al whawhine lea. Lea wa mātou o mai a te oe. Lea lautala. Pai mai mosi. Ia mātou. Whawhine umai whaapea, po tangata umai whaapea. Tau ai oti. E te ilo Yesu. He did not preach against the sin of the woman. Sa te taunu whaape atu Yesu i le whawhine. Pupula mai au mata. E te ilo hele hangal me ta ura ta apo. Te ilo lau te whaitau ai. Awa whaamanuia lea tua i lo uloto. Pea whai mai lea tua i ateo. Don't preach against sin. Preach salvation. Awa foi a e ote nei tangata i lananga sala. Whapea o e sala moai. Wa tili ena wa airtanga i le whewheke o langanga sala lai whai. Tu sei te whai atu iei. Si walawa nā tale whai se tēna mai. Oi, o ku ainga ngei a le ma ku ai sasae i lunga. Fea Yesu. What do you think, Jesus? Moses said, "Kong ilma, yaut." And we to spot here. Jesus said, "They're quiet." Ele i whai e sur whawhine. Al whawhine lena whai lana sala. Aina whai e sur i le wahenga lea mai mama. Just to save the sinner. O whapea. O le mea umale nga whai e ioange le papatiso. Ngā lai, o ngā lata mai tangata ngā sala. Ia Ioane. John did not preach against sin.
He prepared people for God. Lea ta pena e ione le papatiso tangata. Inga ia savali iai le atua I totonu o le tangata anga sala. That's where I learn a lot. Pai mai le tala al tuspa ia. Wa tau whao e tangata anga sala nei, le malo le atua. Mua, o la tau salmo. O le salamo o le fafine lea. E le leia o ita salamo. O lowi loa atu o le mea leanga na e fai. E te vaai atuai. Ua sau oi le oti I a te oi. E le oi lo atu tala al fafine le na a mai a la ua fa apea al fafine I a te ia. Ia lea na ua maua sa o a maui I. No na winga po feo a ulela a pā ai le ala. O ngei au ke o ke ai. Fa apea lor fafine. Inga ua fai atu Yesu. I tangata ia e o mai e whaatau nuu le fasi o tinga o le fafine. A le ai seanga sala. Tongi sau maa. Fai mai le tala le tuspa ia. Sama vali uma. E a mata mai ai to ina matutu o le lotu. E o a i e au pitoiti o le lotu. Fai mai Yesu il fafine. O fesi au lotu nantu tu maina. Mua ngā luenga le al salmo. O lo wilo. If you don't really know your sin and how death will separate you, will kill you, will destroy you. Kere iloan me ka o salmo. Koe fai fo. Fai mai le tala Yesu fine. O a ufo. Pa mangalo ia te oi. Go and sin no more. Ai fa pele fa finge. Se o le sa o la le o loku o ke fia loku ai. Ma kulenga mele o li. Fa thinking, well, this is the right church. This is the right gathering. I love this kind of people. Awa foi o tanga sala. A oi na ita. Eita al fasio tangata. E faali me ai folinga. Eita.
Ai a whai lolo leita. O le oti. A whalongo la tangata i la unga i ona le baptiso. Se pewa e toi whalongo i le tala Yesu. Le whai tusi a mata mataio. E mataio 5. Amuia. Amuia lo to maulalo. Pe whai mai. E fia tangata lo to maulalo. A wafoi. O le istangata, o le au le leia. Ai hao nei na whaari. Wata vai foi taita, e leo taita se tangata au le lei. Ai ata loto maulalo nei. Fear is good. Awa ole upuna amu ia. Amu ia. Rona fasa moa. O fear. Blessed is happy. Ai whalongo tu. Tangata hita tole a. Kele la vai uia fa u la songa fua to lua to lulu la ufa ni iso o. A le ufa longo tu nei. O tangata salabo. O tangata fia. Amuielo to maulalo. E fia. Amuia yang malu. E fia. Pe fai atu ni tala ia te oe. Se amuia oe. Ale amuia na. Na o tangata o malo le atua. E ilo fia. Wale tele yo mele leia le atua fia fai. Wale fala ve lave o tangata. Na tele iloa. Le mea leanga sala le fai ia tātou. E tango tu lau telefoni sona o omi fuar telefoni ia. Fai atu le comments leanga ia te ai. E te leilo. E te leo maua i se fia o le whaanoa noa. O le whaanoa noa. E ilo ai e leo tā uen tangata salamo. Ao lele salamo. E le whai ai le malo le atua. Mo tātou. Le voile nā. O le soa mai o malo le lalo langi i a tātou. Even the church. Government is trying to destroy the church. E o le lotu le sa. I le malo le atua. I le lotu le malo le atua. Ia ai ofo i le whaleoti le aso lua. Whapelea, leiti o a whainga tāle savalinga. Mea la le laina whai mai Yesu. Outou uma ua tinga. Mai Yesu, o atu ia te hia. Awa o ia.
Na te au mai alona malo. A olona malo tātou te au wala atu i salamo. A o salamo ina ua tātou i loa leanga sala lai whaafuata mai le oti. Mai whai atu i leanga sala. Anga sala, mo ulela wafa ngoa ngoa ia oi. A pere LEM, sa olele. La tātou wa aia fōlinga o le me ta'o le fia fia. O le whala me lave. We are living in this negative world. Na vali le lei o tātou fōlinga i le tae au tātou o mai ai. E te ia le tipi ane o le tae vale i kui mai ma le lima. E vai atu, wa e lei loa mai le whaita to al tātou wharasa. A ua na o le whaita to al wharapui pui, wa e vai atu iai. Sau loa lea, halala mai le no foa, umatu lea pese, ele ai. Alu atu lea pese, ele ai. Alu atu lea pese, ele ai. E fiu si fai fe au e alu atu pese, ai e sea le mea laiva ai iai. Ai sea, o leanga sala ua sau ma le maa, e tongi mai e iata ita. Whaapea LEM poto. A tui melona lima, ia tui atu lo vai. Whapelea, leiti o a whai mai Jesu, e fia fia tangata. Toto mauralo. O inai no mai ai. Wa matauna e ilo le poto le fai mai ai Yesu. E ilo le poto. Iana tama. Fai ane le tala lea ia te oe. Fai ane le tala lea ia te oe. E te leo wa ai. I se mea awa e mawhaina to wa ina fua oe. E leo sa uanga sala. Awa avane lea sala e whaapipi ia te oe. E te hitalo. Ua tango le itai au mai lea sala e tele i whaia. E whaapipi ia te oe. E pipi ilo lea sala ia te oe. O lea sala ia ilana ala. E tongi ai oe. Ia wane e to lotu. E fia muli luanga al fafine lea. Po muli tolu foi. Pe fia na muli tolu na fai. Ua matua e seala na vaai. Ina ua na iloa o leanga sala na te fasiotia. So I wish tātou te ino le mea sa o man mese. Tātou tangata lele tino. Lango isi taini. Tātou te tuua ia sa tani. Ioe. Ar tele au taini. O langona o tātou tino. E te moe le aisau fe au e whaia.
E te leilo, o le te whai tau a o waso. Tilanga e sele man la i o le mele, te leo, o lau whaafetai le i le atua. O lau whanau. Te leo tai mea whaila utala le ia Yesu, Yesu, whaafetai mo lau whanau. A o le whanau lea, o le tutongi o le tau, no o kawaingo. O ke lesu e mea. Ai le nya ue. O ke le ausi. Ai le nya kope. O mai lo lau whanau. And I taught them. You know, you have to know how to live a hard life. One day, you'll get paid. Te whai kaua kinga. Sa ora kala resto i ora ka koloku o mari. E oto ai mato. Aua. E tu tongi ni mea. I ni wha pe ke moe moe a ma e ka awa ai le kongi, e tu kongi. A whaifu ele te tau tinga. Whaifu along kongi. A mai la tangata mai. A ngai e le ministry al maola. Man, it's really costly. And I pay the price for that. Lau tei la unga luenga. Tau whainga luenga. Ai awea ule raki. Ai whaali mari whale nei. O vai atu le whale. O kele ma whaia. O lo uma whau ai. O uia ngata le wharka vale. E ilalo ufale tau ngofia na iai. Fai ala ki talo Ilisias. Ai fai mai lea tua ia tea. San, mai ia tea ulfale. Usa ulo fai a mamam. Fai mai lea tua e vatul fale. Ai fai mai tonu a lea tua. Ile masinal na. Le wailunga al maketi fale. La wama ready a kuris fale sili atu. Ia utangi. Mau fatu le atua o le vale o lau vangau. Mau tue sau ni o tu tua mau vapea. E waka mai la kakalanga fai le akua. Lolo i olo fale. E leo se mea fōha i le atua. Fata au lo muli muli ane. O le melenga a fatu e le atua e fai ei mea te tele. Fai e lor fata. Fai e lo fale lai tai. Ai leo fale. O le mea tā ua le iai. Ia ou tau o tā.
Pi ona iloa e le poto, e iloa ian tama. A wafoi. Aso ia ftau, faolai. Tele o tangata whamatala la kou. Whalinga. La commission. Na mai lea mea tele, malea mea kele, malea mea kele. Hau lau whaalongolongo ni, ta te hofo wa pea. Oka whainga lea tua la whai lea tangata. Halolu awa tua mau atu. Whai ko whea o iaile. Ele se mea lai whaali mai lea tua. La langa na whai atu. Hele se mea lai whaali mai. But e amata mai iaile mea tau ole amatanga iti. Ole amatanga iti lea. E iloa i le pato. E iloa ai. E iloa ingu. E iloa malolo. E iloa kamoe. E iloa foi ongo. Haisia ele leia sa uma. Melna ele fai maia. Ha o onga Yesu. A faul fale. Yem kwa mau war fa vai. Haisia. Saul matangi. Saul le fa. Ya lu vo lo me tu fa ma fale sa mo. O tonto mo sola kwa ka fale. Ele ilo. Ti ai. Ele o tele ocupe. O tontal tangata. O tangata. Tangata na te ilo le poto. Ai sea, lang o tamai al poto. Tangata tangata. E loa mata amtanga iti. E loa taimi e folau ai langi. Whaingata, mataimi whaingata o lea langa. Mai Paulo. O ke lofi ai. O ke lofo i kele mea. O te loma kiva. O mea uma. E loa i le poto. E ta ua mia tonuina e le atua. Langa tātou te lei lo le poto. Tātou wola lo i le poto tonga fiti. Hallelujah. Lala wono nofo mai tangata matutiva nei. Mole au ngā oi le wala tui loa le anga la tau ngā oi e fai. Ma tangata sala wala tui loa le anga wala tau unga sala. Ua fai ngō fio na la tau fai atu ia Yesu. Ua wanga sala. Au Yesu. Whape e te tau tau atua ia Yesu la wanga sala. Ele ai mase mea lilo tātou. Atul fasili lea. Can you see your sin? Ele ole kaka ele po ai ke leilo se. E sa ulope pelo lo to mama lo tina. Not knowing death is facing your life. Tilo, melo te fia lo tu nei. Le te pati. Ua mene o lotu pente koso. Ui ser, watu talavali, halu le pati, watu le pati.
No fai masane no fai pe la un isi lotu. O matau lotu. Ele ai masai se pati. Ai se a. Lai whaalongo le ia. O lengi tawale ai pati. Pei wak varu lo ulu. Po e ilo me leu te whai atu ai. Langa. Na lofa le atua ia Nineva. Langa na tele ilo le. Mana leanga. Na tele ilo taumtau. Maleanga vale. O lai kau lima ilonga kingo. Anga kele ilo po lea ngau lima le ilonga kingo. A o le lima lea na te whaila ngaui. A o le lima lea nga ke whaila whalave lave. E koe whasioki e ia ia. Ina nanga sala. Lea la ua iloa atu le whawhine. Ai va ai ei le nofo le whawhine. Nga e vai ei. Vai ei. Nga uva ai lo iai o tau i whakaikai. Uva pesa o ele li lo se mea ia deti. A te ilo o le woi wa te ilo whawhine le tala lea Yesu. O hau foi. Whamangaro ia ke oi. Whapea le whawhinge. Whakawa uwa ai Alex tangata wanga i lolo sa se. Ai leisanga me whaia ia ke au. Taimilina. Ua whaato wha le whawhine i le mulilua. Wha. I don't want to see you anymore. I want to follow this man. Awa foi o tangata ko sini ma tangata lata i Kalileia. Ai le vavenga. Whaamalolo mai. Vai mea whaia le atua. Ai whai mai Yesu. Ele o Salamo. Ono no winga. Latou te leo i loa atua latou wanga sala. Awa latou wanga sala la. Na te whasi o tia latou. Ile asa whamasino. A o le poto lea mai le atua. O whanau ia o le poto le atua. O mua. Tangata latou tau whao le malo. E alu Ioane le whalpui. A le mele wa iloa e tangata neina ia Ioane. Latou te iloa. Tau whao. Me ta ur tau whao. O le mele kau sei e se aku ia te oe. Hala ke mauai. Wha maularo ngei. Wha fo koe whai melanga me valea. Koe wha maularo foi. Koe whai mai. E koe wha maularo foi mai. E leo koe valea foi le a ingon ngei. E longo fie a tamale poto. La to te lo tau whao. Kau whao loko maulalo te o se iak. Kau whao langa malu te o se iak. Melena. Langa o tangata ia na o ia Yesu. Pio mi vema sa no vam tala tatu lotu. Mena ese al meta urso. Ese me ka olea.
proud. I te vai atu asa vali mai nei. Me pei atu tusa uma tangata. Ai whaatanga i le atua mea tupu. Ei lo ai. O lo oi o le tangata o le poto o le atua. O ina e tau mai e. O oi o le tangata o le maa lo le atua. Lea la ua sai e su i le moto o tangata. Lea ua sai e su i a kua sini ma. Mangu ui e ma sangi o ngā whaia i ei wawenga. Whai mai, ma i mau wawenga i a te autou. Pentecostal churches they do that thing. Ma ngai ai o lako sau ginga. Whai marolo mai. Kuri ke mauki. Al fisiri lea. On tangata o le malo lea tu. Penga ngā umangku lera ke monko e alfo. O tangata o le malo lea tua. La tau te tau whaua mea lai whai mai etu. Amu ia e loko maulalo. Amu ia e anga malu. Amu ia e whai mola kou ko whila ngu lea ni ngole mea. Amu ia fia. Nono winga. E fiu le leanga. E tau su e maiso ngā mangoa. Ili ora tau whao le malo. E kau whao mea ia e whaalawe lawe ia te oe. Oe o le tangata o le malo. Inga ia ku maupe alo fia. I lau savalinga i le aso. Ma le aso. Na wina lea e lea tua ia. Mika. Alu e whaia Israel. Ua ia te utou mea uma. Har whalawe lawe. Tau te leilo whair whamasinonga. Eizu alau tusil mika lom tau paturu. Whai masu tasi le la whai tau mai wha amul tupe. Ona matai wala tau whaasino i li fia whaitaui. Wana o staulang fōi wala tau wa o i li fia whaitaui. Mana perfecta wala tau i ite i li fia whaitupe. Wala tau whaalangolango i a Yoba. Ma whapean, e loo ia i a tātou Yoba. E leo o mai se me leanga ia te i tātou. E o la tangata Israel. They think they are not sinners. E o la tangata ia. Whamai o la tau la tausi tu la whonu. E o la tau tangata ngasala. E vai ai. O la tau whaipule, po la tau whamasino. E alanga fia whaipule, nga fia whamasino. E mga orkupe. O staulanga, e fia whaife au. O ngai mga ortupe. E fia perfecta. O ngai mga orkupe. Whai mai leo la tau tala. O lea tātou te whaalango i lea tua. O lea ia te tātou lea tua.
Na avele warning lea. Ai le i o le taimi e sauaine puka nesa. E avako. Isa la elu. Paparongia. E te ilole maa na iau. Ole whamasinonga le atua i le nu leo Nineva. Na senta i le atua le perfecta le o Nauma. Le lotu i a tātou. E whe pira le ave le atua lo ta maa. Like, sent Nauma. Whai le atua i a Nauma. Whai a Nineva. Only those who have faith in me, I will save them. Na tu umai le ama noa na tuli mai I ona. Ai o le taimi o Nauma, whai le atua i a Nauma. Alu e whai ai. Le avangolenga vakti a te utau. Ala whapeng whai le avangoa. Tau ke le whaatua tua loi le atua o Israel. E wha umatia o tau. E se mai lai le mea lela a whai ia Israel. A mele tala le tuspai. Sawane pka nesa. Susungu Israel. E o ai le fale o Yehova na susungu e Nebukadnesa. O le fale o le tupu o pā o Yerusalema na solo I lalo. Aftai le li inaru Nebukadnesa I ei tangata na toi. Nanga o le atua. E alu ale fina ngau le loto o le atua I on tangata. Meu remnant. Ia fatto toi ai le atua. O nu ese. Fai tata ua vanoa. E pau ale raka kua vanoa. Ini fa kusa kako ia Israel. Ai mai toi fo I le atua I lona nu o Israel. Pea Israel e lo fa le atua I lona nu. A nu ese. Nā tangata whaatua tua la vea I le tau. Aisa, kasi ngā ka maole. Ta ua mea tonuina. O mua, tangata al malo. Lua, tangata ola al whamasinoa. Tolu, tangata whaatua tua. Ma e so I fuale. Ma e ilo. E ilo le poto. Iana tama. Are you one of the deeds of God's wisdom? O oio se tama le poto. Aleto. Pai pese. O mai se itas tatau pese. Mele. A selo uso. A vuol fatta vale valea fuol me selo uso I lo roto. Ai voi se me wasasi el tina. Ia tama. Folo I fafo. A se fuol fana. Aua fata valea la tau mea se lo ta mafau fau e sea. Tate ni niva tuai mataita. But, amu ia se tama. Na te iloa. Failea mi o tonu lea lea toa.
Amu ia se tina. Na vai le tai tu la fo ila fana. La o le aonga. La o inga luenga. La o me la utalavo. Ai tuli la vai lo roto. Le fia. Ona oil tangata. O le poto le atua. Ilana miuton. Are you one of the deeds of the righteousness of the wisdom of God? E te mana o fai oe mapoto, matama, o le poto le atua. I want you, all of us, to close our eyes, please. And I want you to lift up your hands. Si ale o li mana o ya. Ho si ia follow however I got to tiro mai ai. Pena luo mai malau friend. I want you to face with God alone. Te whasanga na o oea malau atua. Mai whai atu I le atua. Fia I loa le poto le atua I lo wola. Fia I loa le whātua I lo wola. Fia I loa le malo le atua I lo wola. Fia I loa le whaamasinonga I lo wola. Aua ni whaasei nau I meo le laulangi. Aua ni whaasei nau le angasala. Leho le angasala e sauma le maa na te tongi au ia o wati. But the Spirit of God is here with us. He's not far. Get close to Him. E lata I ai. Ma eilo atu no na lofa ia te oe. Ma fai mai ia te oe. O ia fo'i na te le whaasala ia te oe. Ai alu. Au te toi wa ai la wangasala. A tau ave ese mea lae o a o mai Yesu e manui ai oe tau e tau whao mai nango mea nā o mea o le poto le atua o le malo le atua. So let's all stand and lift up our hands. Let's sing. Manoa luma ia e fia su mai talo mo oe. And then you come. Pastors will pray for you. Come and mora so fa venga. Pelo to su mai mo la fa mora so fa venga. Come here and pray for them. Come on mora. Oh Eloah, so foi beana le ai oe se manu a o ti foi no ali
Stretch up your hand and pray for them. Maina whalolo mai lo ao mai te talo mai mo I lātou. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Love taita ma. Tai ngā lua lo wanganga. Mai lava I e mātua I ona I mātou whanau talamou. Hei te whamala maina lau upu I a te I lātou. Olo so I fua lau whio. Ola mele mātou te olai. Father, we thank you for your living word. The good gospel. The good news. Thank you, Lord, for the revelation. Revelation of your word. Father, in your name, Jesus, I speak your healing upon your people. Te tautala I whamalo longa o tangata. I le mea lofa le anganga pa ia o le whaamalo longa. I le tino, I le mawhauwhau I le anganga. Haftai lau pa ia whaapitoa. Suia le tangata. Awana I manu malo I le oti. Aia manu malo I le ola I whaavavau. Olo malo lea. Moi mātou. Tui nātu I lātou uma o mai le wala au nei tai au. Nai whatai tai mai te talo nei, whawhatai Yesu. Ilo alofa I a te. Ua langona e lo uloto.
ua oufia savali i lau upu. Ua oufia ola i lau upu. Aua o te manuia i lau upu. O te talitona. O te whaatuatua. O Yesu ke riso Aloalii. Na maliu moa. Ua o wola i le asolene. Ua o talia i le asolene. Ina ia le manu malo le ngasala i ateo. A ia o wola i le whaatuatua. I le whaamasinonga tonu. I lo malo e whaamavau. Whaafita Yesu. Amen. Mele sa pati mo Yesu i o ta. Lift up your hands and thank God. Hallelujah. Mātou nunga lo manuia le atua. Mātou teo atu e whailo atu I le lalalangi. Le alofa o Yesu Keriso. Saunia I mātou I taimi uma I aso. Aua ua lata lo toa whiu mai. E o mātou nunga lo manuia. Le atua le tama. Le alofa o lo tomu I lo mātou walii o Yesu Keriso. O le mawhanawhana o lo nganga pa ia mo I mātou nei. E o I le whaavavau e whaava lava tātou ala langa whaatasi amene. Whamanuia so tua oi. Ea, ona ia lala mai le I lalo whaafatai. Ana ua, no they gave.
fia fia Lata mai le aso ele toi ai se lo totina ele toi fa noa pe malingi oni lo e mata ai mafuta e fa babau ole na mani ona oau e ole aso use aso fia fia Fofoga no faona Ole ai atai lo lima Ma me au ile na nu fofola ina Ele toi ai ni fano ano anga peta wa venga venga mama fa Ele toi mai betinga Ele toi ai ni fa sofa Ai ma futa e fa baba ale na mali ona oau E ole aso ose aso fia fia Sofia fia E alma e a tui fofonga